Kardom, don marli. Neli pini kaningje pu alam abangke, non het jong Den Arong ahithi along inut Alok Ghosh pu pharmacy kulat kangpu. Lasi laso a-pharmacy along mate Alok Ghosh pu alangli pharmacy kulat along penang an Karbi akhei atum kachelangdam do. Ne tame ladak Diphu keso ahut saline biji lapen dawai sitame namdam longlo, lapen nehem nepei aphan tame keso ponlo, lapen saline bi tame pilo. Lasi alangli patumi het jong inut Karbipi aphan mate ilitum akhei aphan alangli saline biji pibom ahut mek langno, ot langno kachoklem aphan kabor-i pusi keso kachelangdam vek abangpi pen kaningje pon. Lasi laso Alok Ghosh abangke Karbipi si ke-en. Alang kedo ahem along amatsi alangli pharmacy akulat tame kangpulo. Lasi penang an ladak dawai kenamdam atum punon lapen keso chelangdam atum punon penang an abangphu abangpi do. Lasi lason pulote kachelangdam atum tame kaphere ason dokokpo, so-arlo atum tame. Lasi lason amonit aphan ke beware nangnelo, lapen Den Arong tame ilitum Karbi Anglong lang. Lasi neli tame Den Arong ahavar amonit lo. Lasi laso amonit aphan prapjin pen akulat tame hapchek nangpo, lapen ladak pen abangke phlungjui nangpo. Athema la pima pulote ilitum akhei ta kali, Karbi akhei ta kali, bang akhei Bengali. Lasi Karbipi anlok amatsi alangli kulat chobilo, lapen kulat chobi pen penang an kereng-i avarsai kelang chelong pon tahai pu. Athema ladak kachelangdam atum tame dopik, dawai lapen saline biji kachepidam atum ta dopik. La inut abangpi Karbipi aphan saline biji pibom ahut arleng ave pusi pu. Lasi alangli lason avarsai keme kacho-en ahutsi alangli saline bi tame pilo lapen pi-et pen ako check up thulang, ayat lang pusi kethan pusi pu. Keso chelangdam vek abangpi pen kaningje pon pulote, neliphan ke check up lemde tanglo pusi kaningje. Lasi alangli kamno kachoklem aphansi alangli kabor-ilo. Arloso ahem asor atum mate porial atum vang pen ne kechoklem longle, ot longle pusi kaningje pusi pu. Lapen apeso angno tame alangli choklem longle vek pusi kaningje thip pusi pu. Lasi non abangke la Alok Ghosh abang alangli hem pen kajui pusi pu. Lasi non anta vangvelang. Laso kulat abangke pave terangpo, ladak abangke alangliphan ke phlungphet nangpo Karbi Anglong pen. Athema pima pulote alangli dak Karbipi anloksi alangli dak Dengo mate Den Arong ahithi along ke alangli penang an Karbi atum kachini ta dolo, lapen Karbi akhei atumsi ladak kedam abangke ong, dawai kenamdam punon, se chelangdam atum punon, lasi penang an a-Karbi akhei atum ladak kedam abang do. Lasi neli ahin pen tame ning dukpiklo, athema ili Karbipi aphan lason ot langno, mek langno kachoklem abangke bang akhei atum tame ingtontelang. Karbipi anlok amatsi Alok Ghosh pu amonit ke Karbi alam ta penang an theklo. Lasi ili Karbi atum ladak se chelangdam dam pulote Bengali alam ta ningjeje, Assamese alam ta ningjeje, Karbi alamsi kaningje ke-ong. Lasi alangli lason ot langno kachoklem abangke alangliphan prapjin pen ingsai nangpo, lapen lamhoi sitame thettan pen pabon nangpo. Athema pima pulote langding pulote mo phit tame alangli choklem bompo, lason ot langno mek langno abang. Lasi lason ot langno mek langno kachoklem pavedetji aphan mate pajum hekji aphan ilitum Karbi akhei atum tame ilitum alangli Alok Ghosh aphan laso kulat pen hapchek nangpo, lapen lamhoi tame thettan pen pabon ponserak nangpo, lapen alangliphan prapjin pen ingsai pon nangpo. Lapen Karbi Anglong tame hamphang asong do, lapen kaprek kaprek asong do, lasi neli pu laplelo. Lasi alangliphan kadokave Karbi Anglong kethe keding atum cherap pen la Alok Ghosh aphan phlungphet nangpo, lapen case mate lamhoi tame thettan pen pabon nangpo. Lasi neli pini kaningje pu alam abang ra-an avelo, lasi mo kaprek a-video along le ako than pon thunang. Kardom.